Lala. Kiton rung sa bo kiton minister ya diba? Minister lagi him musa ba. Chanan chabai nang kha sai tongwi haino. Bipin masa, tak Bikas Babu, Reboti, Rampodo, Podoluson. Tai oino neta rok ang nukya. Borokno yathek bara bara khe, yathek kolok kolok khe ang nugo ta borokno. Bukhuk mosomsa mosomsa khe ang nugo ta. Ang samani kwlamo home secretary da bwrwi chwng Delhi rogo meeting khlai phuru borok achuk ta kho. Borokno agreement rogo soi khlai, tamtwi bwrwi rok batak special secretary ta bo. Hajar hajar 150 ta rok amai secretary tongo Delhi o. Bo phaikha ta ko. Miya sama nungmani ba, bo sama nungmani ba. State government ni bepar simi sabla ba. Abo Delhi o kuno 8th schedule o dara ni saya bwle. Mizoram rogo tak Roman script bai dai tonjak da. Ladakh o dai tonjak da. Tak Tripura ni Mizo rok, Mizo kok bai Tripura o Roman script bai sitting da. Manik Sarkar, Manik Saha bo CM mani pore no Tiprasa bai Tiprasa walai kok udung sai jaman. Bipin masa, tak Bikas Babu, Reboti, Rampodo, Podoluson. Tai oino neta rok ang nukya. Borokno yathek bara bara khe, yathek kolok kolok khe ang nugo ta borokno. Bukhuk mosomsa mosomsa khe ang nugo ta. Motha rok kulmani. O motha rok bo kuljaknai no. O IPFT kuljaknai no. Age hingkha khe IPFT rok. Jebabe BJP rok no bukha agi. Aboni thamwi tongwi tong ta borok. Hingkhe motha rok bo baksa baksa sob motha ya borok bo tang kha bwle bursi pass wngna hingkhe ba chwrai rok thwi kwrwng ya diba. Tal kaisa swbai rwna nango. Tabuk bij dai tongkha ta Rampodo ni bisingtwi, Bikas ni bisingtwi, Podoluson ni bisingtwi, Reboti ni bisingtwi. Reboti bo waisa bo ADC o ma khar kha bwle. Uskot uskot khibi nang nukma lab khna mana bro ang. Aboni test rok borok paya da ko. Borok bai raja no borok akromon khai dia. Raja ni tam dus tong ba. Raja ba, bo ba. Busi khlai nai bo to dagi ya bwle. Ta bulai di tong bo. Bui masa nok subai rikha bo raja ni dus bai rikha. Tei masa subai rikha raja ni dus rikha. Usang ka tam tabuk dagai si bangkha sa BJP ni jora o tam dagai jasa bangkha sa. Silai bai bo songbadi rok se, no se silai rok bai kunda bai sungkha siwo. Selmai singsa. Tabuk Manik Saha ba chwng bai chwngno naising maya khlai jana bagwi nai. Walai tongkha ta, nwng sadi Mongol Lama hai, nwng sadi Bikas Babu, nwng sadi ta kirdi. Agi ano BJP ni leader rok jokhon chwng twi ko IPFT ni ko BJP jokhon miliwi nai chwng jokhon feel khlai tong phuru, competition rok phuru, masa masa gorok sabla phuru, bwsarwi khibdi chwng tong hwnwi, tabuk borok sajagwi tongkha ta. Tiprasa, Tiprasa thwi, thwi tong dikha, walai lai tong dikha kini. Miya ang khwnamani Bikas Babu no khwnamani ta, ang nuk mane yang Gondasora dangkha, ayang nugo ta Damsora dangkha, Burtan kha, Gonganagar se wngkhna. Korbuk. Korbuk dangkha sido he, nukmani ang. Ba, jebabe tangkha. Bagi rogo jokhon BJP sorkar phaiya phuru, ani nok rogo bo phai char rok no phai ra. Ayang rogo refugee khe raja ni sadi ni sabai ta no. Miya ba bo raja rojo mani liya ble, jebabe tangkha, chikon sa pati, chikon sa pati khe tangwi ma khar la, tangwi khichung ti ma khar ba chikon sa pati kotor pati khe noro. Prithibi ni kotor tangwi ma khar. Tabuk hwnkha khe chini bolongni joto phainai rokno koi ekjon manti khna, aborok bohong bagwi thangti khna. Lama kwrwi chana to nangnai bla. O ang agini sajak bla. BJP thangnai rok, Tiprasa neta rok bukhuk muthupjak bai nai hinwi muthupjak tongmani khna bla ang bumung saliya. Koi kotogulo somoyo borokno bebohar khlaimani, a bebohar no borok bokita rw ta. Bis dai tongkha, chibukni bis. Tabuk norokno ang sana muchungo, Tripura hani borokno sana muchungo, dophano hamjaknai rok hwnkhe, dophano tisanani bagwi je jara dophani bagwi nai jara uansuknai rok hwnkhe, ancholik dol ma khlaio, aborok dophano hamjaknai. O! Rashtrabadi dol khainai, ba National Party khainai rok tamoni bagwi bohokni bagwi rangni bagwi khlaio borok. Abo bai srai srai sai mamla. Ang tini Amit Shah bohok kotor thaio no. Bini khaklo se dam, dam, dam khe buinani muchungo. Kok rwo ekta, samung khlaio ekta. 18 mas kai thangna le bini to Motha bai chukti khlai bini bro. Abo khe BJP phaikha hwnkhe se direct funding rwtire pho. Aphuru khe chini sorkar, nongni sorkar nangya chwng je rang nangma nani hwnwi rwya sab sab riya oi jai khai tong sati. TT Council, Tripura Territory Council hwnwi bung phana hwnwi ang mwchango Ratan Lal Nath no. Borok tani YouTube o nugo ta. Oh, Tripura Territory Council, tribal ni bung se kwrwi wngna pho. Tribal bung hwnkhe Territory Council khe maya direct funding khai maya tma kok bo. Aphuru borok no nai jang tini saka history. Tripura Territory Council ar tribal kwrwi kha kinto. Tamo khe tribal, Tripura Tribal Autonomous District Council ya da. Tribal tongo. Aphuru khe bo Tripura Territory Council bung se phuru khe aro to tribal kok sajak kwrwi hinwi borok phenai nai di. History abong nai nai di. Tripura Tribal Territory Council wngwi bo Sixth Schedule ni jekunu funding fund rwi mano, bek jaga no rwi mano. Tabuk kok kha hai si ADC ni election abo wngkha chini ostitto no twiwi nai. Bidhan Sabha ni election wngkha onno bepar. Panchayat ni election abo onno bepar. Development ni bepar alada. Tei Motha o bo. Tabuk jeba bai borok BJP walai laikha. Lok Sabha o nukmani MP basa phuru nukmani ba mili lai tei basa khini. Mothani candidate rok se Biplab Debbarma hino sio. Abo chini candidate thwngtre hino Mothani borok rok ta, IPFT ni borok rok ta. Tabuk khe tamo wngkha? Tabuk tamo wngkha ADC election o chikon party, mukhi party. Bongni kok rok nang khana muchung ya. Chwng tabuk bwskango jara chwng choba khlainai rok nang koina muchungo. O ADC o chini choba khlainai rok borok achukna nango. Achukgwi kaham khe tackle khai nango. Motha bo sai tongkha, borok rang rohorya, yang BJP bo sai tongkha, chwng rang rohormani borok thik khe ring khlaiya, audit khlai ri manya, samni kokno poito chasinai. Abagwino ang Manik Saha no sana muchungo. Bo agi puila puila minister wngphuru, home minister wngphuru, CM wngphuru, omo hai kwrwi kha bwle bini sur. Tabuk bo direct sai tongkha bwle, Roman script bai naiya hinwi nai. Ari, selengmai singsa kok bwle. Tabuk chwrai rok 8 ni simi pori phainai, 5 ni simi pori phainai. Borok Bangla medium pori ya, English medium pori phaikhe Bangla medium pori khe rwnai. Bai khe borok Bangla script bai pori khe rwnai. Brain da tong nini, giyan da tong nini. Boyos bo kom, giyan bo kom. Site twi nai Bihar o sai tong twi kha. IPFT rok no ugroponthi hwnwi. Bini kunu kotha bata ta tong. Reang rok no sai tong twi kha. Bangladesh ni phainai hwnwi kunu giyan da tong bini. Bo khe biyang ni phaisla. Bo Bangladesh o ka bini mung bong bini buphani mungwi current phai, current bill phai ri nai chwng khwnamlo kubui da sai manya. Nukha bwle bo mukhyamantri saphuru Bangladesh o bini jati rok kok samani. Abo nang sana muchungo, Tripura ni IPFT rok no sana muchungo. Tai chini chikon chikon group TYRBC, Joint Action Committee, TYPC D group, TYPC, Biswamohan group phano wngthung. Norok tabuk phano khachi rwgya hwnkha hwnkhe. Haste pha phano wngthung, hopreng phano wngthung. Norok tabuk o khebo khachi ya hwnkha hwnkhe. Osubida tongo. Jara Mothani MDC rok, MLA rok, norok khachi hwnkhe tabuk khebo osubida tongo. Chwng o wngkha o hwnkha hwnkhe Motha simi seat ta nadi. IPFT bai seat baglai nai, oino party bai seat baglai bachalai di. BJP se norok bai bachaya hwnkhe, BJP se IPFT bai tongya, BJP se Motha bai bachaya hwnkhe ba norok ekta lama nadi ta. Norok ek wngwi nai Motha no BJP no o prithibini party kotor no diphi ta. Borok cherwi rwdi ta. Chini jara rangni bagwi jara chini underground tongnai phano wngkha, chini chobano hamjaknai phano wngkha, nwng o thwino, o chini borokno thwini nosto ta khlaidi. Chwng anchalik dol kaham wngna nango. Anchalik dol kaham wngwi nai, tabuk ADC o Roman script choli tongna bla. Tei kaisa ang bwskango Roman ko bung swlaina bagwi nai 309 ta rwmani ang khwnao ta. Komol Koloi ni PA bai salaimani ta. Obo yango state rohorna nangya, bo sao tribal welfare Bikas Babu no thani rohorkha hinwi sao. O je bung swlaina bagwi ADC ni area ni bisingo bung swlaina bagwi nai yang rohorna nangya bwle. Nong oro se khlaidi, nong oro nong sub zonal, nong school tongmani aro bara tongma amo se swlaidi. Tola haino wng thangano agi, agi jokhon Borok Kathal no thepung kotor no Borok Kathal phaiphuru notification khlai da pass khlai ba. Notification khlai da mukhyamantri aphuru ba wanjwi rok thangkha, wanjwi rok thangwi nai Borok Kathal no kita kita koi. Borok Kathal borok oi thepung kotor kita koi. Borok Kathal hai je borok notification khlai si borok bung khlai ble. O Dumasora no. Dumasora tam sing sing korok bai. Hoko tuisa. Abo notification khlai da, khlai ba. Hingke obo bai tei chini borok, Tiprasa rok, Motha party phang thung, IPFT phang thung, Congress ni phang thung, CPM ni phang thung. Chwng jokhon jekunu dol gosa rwphuru, chwng chini kok bai khe aro paran bung swlai nango. Swi rina nango. Hingke kao, tabo ang tabo park khai tongma jaga o, kwtal Jerusalem hatai kamichang hinwi mani. Oro Bangla bai swiya ble, nwng se swi rina nango. Nwng se chalu khlaina nango. Hingke abo nang khajang takhuk bukhuk nang sana muchungo. Delhi ni phainai rok phano wng thung, Delhi ni wngkha officer rok IAS phang thung, IPS phang thung. Chwng to Home Minister bai, Prime Minister bai, DG bai, Chief Secretary bai chwng onek bar meeting khlaikha ble. Borok chwngno tamo salang saiman. Norok tongmani hamkarwi salang ble. Amra jodi erokom koi, amra jodi boli, amar chakri ses hinwi sao borok. Norok ek wngwi hinwi sai kwlang thango. Tobo ta khe Tiprasa rok. Raja no mang akrom khlaio, raja no mang akrom khlaio. Je baba raja kosto khlai tongkha, norok kosto khlai mankha. Kuno rajnik thangwi nai Delhi o Home Minister ni thangna achugwi nai chukidar khlai mankha, chini raja le khlai rwkha ble. Jai se aje. BJP si riya, BJP si rang rohorya khe borok bahai khe development khlai manai ba. Raja song hai khlaiya, hai khlaiya, hai mantri bo gini. Chakri tlang manya. Norok si rang rohorya, norok khomota riya. 47 ta, 41 ta je bill tongmani, bill o chakri tlang manya borok ADC o. State government ni approve nango, Rajyapal ni thani o. Phali arko tongkha, CM ar phali arko tongkha. Chini sadharon bung swlaina bagwi se. Usang sao no tang CM no. Hatai kotor badlai si. Nwng da bo lai bo Bikram amolo se chwng khlai ri bla. O tam singmo. Airport Bichondro, Bikram Manikya ni mungoi. O, tam singmo. Gonda twisa, abo chwng se khlai ri bla, chini ATTM ni bumung renaming pass wngwi nai. Jora jora bo, nini tang, nini tang, tang file phirogwi roho, CM. Tangwi file phirogwi roho nwng tin char bar. Tangwi nwng bung swlaiya. O Biplab Deb ni jora khlaimani abo khe bwsai tongdi hini. Tiprasa, Tiprasa walai ri tongkha. Tabuk hwnkha khe o Ramul ni birudde tei Ranjit ni birudde se songbadi rokno nang phwrwngwi tongkha. Borok hwnkha Ramul no bo paiya ble, Ranjit no paiya ble, aborok bo kesen tongya jak ble, Isor ni hamari manjak ble. Walaimani jaga abo khe onyo jaga o. Dopha thangna bagwi hinkhe anchalik dol nango, anchalik dol nango, Tiprasa thansa nango. BJP rokni rangsa se chadi, bongni muisa se chadi, bongni maisa se chadi. Khikrang, khikrang tei khe wa dadi borokno. Sara duniya wa khini Mothani phan bai, chini choba khlainai rokni phan bai BJP, CPM no mesen timal tab khe. Ba, Bikas babu jeba tang hata. Swngcharni kotor tangwi ma kharsla nwng Bikas babu wngkha o, Mungia o, Mongol tangwi thwi phaisla. A bunai rok bo chaya. Bunai rok no hwnna muchungo. Chwng bai chwng khe walai tong dikha. Buini dophano kunu khlai man diya kini. Chuwak nungwi horo walai twi mangkho chatri bulai tong dikha kini sitra bai mani. Aswkno belai khe hambai norokno. Bwskangni ADC no twinai ang obono kok kwcharmung tongo. IPFT bo haino BJP bai tongo hwnwi norok sak sak torjak di. Nokni ADC o koyekjon chairman bade, block chairman bade, kaisa minister bade tai tamo mankha ba? Motha rok tamo mankha ba? BJP rok je kok kotor kotor sao tabuk, Tiprasa koyek jona, soi jona tongo borok. Borok no norok hamya ta hwndi. Borok ayang buini dopha rok, buini borok rok, borok no je kok samani borok no Tiprasa no advance khlai rwphano se tak Bikas Babu kok sama phano, Rampada kok sama phano, Podolosong kok sama phano, tam sikung tei masa Reboti. Reboti, tei Bibin Thakur, borok kok sama phano, u agi o China rok jokhon India no akromon khai diba, abo se India rok tamo khe gurung kha, chini bondhu, chwngno sijagwi rwkha chwng diba hini, tamo borok wahaino, o talka se, talka sok se rok ta, borok wahaino, chwngno thangsa rwi rwkha. Roman script bai naiya. Borok bebak no aro tabuk nai rok one time minister se nai bebak nai di borok bongni. Tak Bikas Babu bwskango minister mano sai manya. One time ni minister dang kha sai manya. Da Rampada borok one time minister khlai rwkha ble. O Chakma no kha two time, three time khlai tongkha. Bongni bwkhani borok khe. Abo bagwi nang chwng TIPC rok wngkha khe, obono naio, Tipra hani borok no obono naio. Raja sama hai rang phan chai tongdi. Anchalik dol no chwng pass khlaina nangnai. BJP phaikha hwnkhe direct funding rwnai. Bukhugo waisa lathi rina muchungo ang. Aphuru khe chini bo sorkar, norok bo ADC sorkar ni rang kwbangma rohornai. Nangya hwngnai borok aphuru khe. Bong amai khe phernai. Age chwngno tamoni bolongo tongphuru chwng tamoni tei phai. Norokno ADC achuknai hinwi tei phaio. Officer rok haino bek officer rok nang IPS officer, IAS officer rok nang naising se muchung liya. Je borok kok rwnai phatsa khe ri rohoro. Koboni ADC ni borok nang koina muchungo. Chwng bo bwskango 10 tarikh meeting paikha hwnkhe chwng Tiprasa rok thansa nang bagwi chwng koinai. Thansa se nangnai. A Motha rogo bo kotogulo borok tongo. Borokno one time khlaina nango. Hai borokno MDC wngwi nai, oro oro bulai tong thika, ai khe CPM, oro khe tamo wng tongma khe. Wngkha bagwino, Tripura hani borokno ang obo se koina muchungo. Amit Shah song rok, agi Prime Minister phai borok, Rajiv Gandhi song phai borok, bwswk kaham sai jaman nwng. Tabuk o Amit Shah song phai phuru, wngkha bontang singmo, o Modi song phai phuru chwng nukmani. Borok Tripura bai kunu package salai ya ble. O chini wngkha uta. Ang kha borokno bung se phangna muchung chwng tabuk. Waisa uisu, waisa uisu, waisa uisu. Loton Lal Nath no kirton bwsama nugo. Bono kirton minister hinwi pharsidi. Waisa uisu Biplab Deb no baul bwsama nugo. Baul minister pharsidi bono. Waisa uisu wngkha nugo CM no. Goria mwsa tiro mwsana rwgwi yagini. Bono Tiprasa mwsana rwgwi kham tam tiro. Bono bahai Goria ni minister pharsidi. O CM no. Buino walai rw bo. Baksa baksa minister rokno tei phari di. Bung sana muchung ya ulo joli jago. Jatra master se phari sidi borokno. Hai jatra hai natok hai tong ya borok. Dophani bai kaham nai ya. Bebak natok, songwadi rok bahai natok tong ya. Je bono gari kasari manai bono no. Thangwi tong tika. Belai kheno hambai. Chaya suya tongma nakar phai dong. Kubui kok sana nango. Tiprasa rok tongna rwngya hwnkhe. Kwma bai sinai, komor sinai. O, tamo hwn sana bono ang nukmani ta. Party khlaiya thangkha, BJP phan party khlai thang tikya. Motha phan khlai thang tikya. Lama gana o mwtai nok twi khum tikha kini. Abo bai jang no ba. Abo bai komoro. Jedin porjonto buphang waphang twima twisano yakarya hwnkhe kwmanai. Tangwi tini David hwnjak ba lama himwi thangma se Khristan to twi se mwtai se khurumui twi phaikhe. Boda hamai ma hamari manai. Abai lama himburu leng khna bla. Natok. Belai kheno hambai. Ino sakabla mwsa ringya. Buru hai hinwi. Reboti naki sakabla ang. Gunda bisingo thui tong phuru thangwi hapjak hwnkhe, oi Roman script ni bepar kok semya, borno twk hinwi ang phari kabla ino. Tam phaiya tongani. Habang borok uta joli thung, nong acting sang sana muchungo, burwani acting nao, thwkni acting nao. Hai nwng Roton Lal Nath. Kiton rung se bo kiton minister ya diba, minister age hi musa ba. Chanan chabaya nwng kha sai tongwi haino. Congress phuru khe Congress wng twi, BJP phuru khe BJP wng twi ya. Borok dophano nainai. Belai kheno hambai.